Welcome to Captain SABC Livhu Online TV. Muṱhannga we a sema ngweṋa a sathu wela mulambo o wana khombo ya moḓoro musi a tshi khou ḓi dzhia vidio nga founu. Vhadzulapo vha Ngwenani vha pembela vhukuma. Zwoṱhe hezwinoni matshimba mahulusesa I'm going there ndi matshimba ma tshiṅwe tshoṱhe tshine tsha khou itea kha tshi itee nṋe kha tshi itee whatsoever arali ndi tshi ḓo tea u fela tshelede yanga kha ndi fele tshelede yanga a huna tshelede yanga nzhinzhi ine ya ḓo tea u vhuya nga 2 years nṋe a huna yes yes. Vha khou ṱoḓa u alusa bindu ḽavho, vha fanela u vha na landline. Advance Life Tech yo swika Ṱhohoyanḓou mvusuludzo. Nga R100 nga ṅwedzi, vha wana landline ho katelwa service fee na ndindakhombo. Dukaduka ḽanga rendiwe vha vhudzeni avha vhathu zwori one tsofo payment ndi 2500 u wane matshonise woṱhe vhone a tshi kovhila 10000 nga nomboro ya 073. Kha vha ri founele kha 076 705 9607. 015 023 0182 kha Facebook ndi Advance Landline.